Ib tsoom phooj ywg na, yuav coj nej los saib nas, peb tuaj luaj teb ces peb ntes lawm ib tug nas ces yuav coj nej sawv daws nrog kuv mus saib nas na, muab ntim hauv taub kas no, nas ncuav. Peb tuaj luaj teb, peb tuaj nqa txuas no tuaj luaj teb ces peb ntes lawm ib tug nas ncuav no na. Peb muab ntim hauv lub kas no kom nws txhob dim. Tus nas ncuav liab plhu no. Tsis pom taub hau li ne. Ntes lawm ib tug nas no, nrog kuv saib ua ke, ib chim mas nqa pais tsev. Tus nyiam yuav nas ces tuaj yuav ntawm kuv no na. Lawm ib tug me nas ncuav, nws tsuas yog tus me nyuam xwb na. Muaj kaus, muaj kaus lo. Nyob pem no, lawm ib tug nas no thiaj pom mas. Peb leeg no, ob tug txiv neej no ntes tus nas no thiaj laib thiab hos. Tsis paub tias ntes nyuaj tshaj plaws, nyob puag saum ntoo mas mos mas yus, mos nkaus kaum tus hlua xwb. Peb ob peb leeg li no. No noj qos lawm peb tus nas. Peb khawb qhov qos ntoo rau ces twb pib noj qos na ib tsoom phooj ywg. Tus nyiam yug nas ces sau ntawv tuaj na, sau comment tuaj hauv no. Peb ntes, peb nyuam qhuav ntes hnub no. Tseem yog tus me nyuam xwb, tus no nas ncuav los tus no thiaj liab plhu yam thaub yam no hooj twm ne. Me li no peb ntim hauv taub kas pem xij no ib tsoom phooj ywg. Peb leeg peb tuaj luaj teb no ces peb nyob puag tim hav zoov no xwb. Hav zoov no ces tsam no ces yog 1 moos lawm. Xav tias ntshe neb nqa zeb ho thiab no, twb los npaj rau neb. Peb leeg li no peb tuaj luaj teb thiab, peb ho tuaj pom tug nas no thiab ces peb ntes nas. Peb ntes nas mas lom zem tas li, tsis nco qab muab yees rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib rau thaum peb ntes ces peb mam ho muab yees rau thaum peb ntes tau na. Ib ntsis mam muab coj kaw hauv ib lub pob tawb hlau. Tus nas liab plhu, tus nas ncuav, nas ncuav, qhov muag mas kiab cuv no. Tus nas peb coj mus yug thiab peb mus pub mis rau nws hlob, muab yuav mis nyuj rau nws noj kom nws hlob thiab muab qos rau nws noj na ib tsoom phooj ywg. Tus nyiam yug nas ncuav ces tsis, tus nas ncuav yom, ces nas ncuav thiaj liab plhu thiab nas hooj twm thiaj liab plhu lawm peb teb chaws no. Qhov muag mas kiab cuv, ntshai neeg tshaj plaws, qhov muag dub nciab li no. Tus nyiam saib nas ces caum kuv nawb, caum kuv. Hnub no ces peb ntes laib nas ces peb kuj muaj kev zoo siab kawg na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tag nrho na, cov niam cov txiv sawv daws yog twg ho nyiam nas thiab ces ho sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv, ho nrog peb yug nas ua ke os. Cas tsis nti li mas qhov muag nruj qoos xwb. Twb tsis noj qos, nrhiav kev tawm xwb os. Tsuas ciaj ciaj no lauj, peb ntes xwb lauj. Ntshai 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 nws ntsia ntsoov tuaj xwb os. Taub hau no. Nyob taub kas pes xij xwb os, tseem me me na, yuav coj pub mis pub qos rau kom nws loj na. coj ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj nrog peb saib nas li no xwb thiab peb ob peb leeg li hais no na. Tuaj luaj luaj teb los txuas ntais tag no thiab. Txuas ntais tag no thiab ces tseem ntes nas thiab ces txuas ntais tag ces yuav npub npub thiab. Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg tag nrho sawv daws na.